mah bisa cuma berdoa doang lah. Belum tahu dia nih. Belum tahu dia nih. Belum tahu. Semoga adalah berhasil biar betah. Ngomong mulu kan kagak jadi. Apaan yang betah? Diklat anak mah tergantung daripada didikan. Benar juga, Pak RT. Benar. Emang kata bapak. Cariin, tadinya namanya mengenai ongkos apa dicariin. Kenapa? Tenang banget. Tadi mah nangis terus. Benar banget. Duduk tuh. Hebat dah. Lapor. Namanya girang amat. Wah, ini mah bukan girang lagi, hati saya udah berdebuar-debuar. Gimana bodong mengenai perusahaan anak bodong? Alhamdulillah dia keterima. Hmm? Diterima bakal berangkat. Udah berangkat. Udah ada di penampungan. Udah berangkat belum? Belum. Hah? Belum. Sekarang dari mana? Di penampungan. Baru- Tapi pasti berangkat nggak? Pasti. Pasti, Pasti pasti. berangkat. Pasti berangkat. Pasti. Tapi sekarang Sekarang paspor langsung juga udah beres, surat-suratnya datanya udah beres. Dia tinggal nunggu panggilan berangkatnya. Jam berapa, tanggal berapa, bakal berangkat. Gajinya katanya kalau diterima berapa duit uang yang itu kita rendah. Udah beres itu mau rapi. Enggak. Ini dia ngomong gajinya sebulan $500. Kalau di sini berapa? Kalau $500 duit sini Kira-kira. dua kali lipat berarti. Jadi kedua kali lipat ditekuk. Jadi Bukan. berapa duit gajinya? Sebulan $500. Oh, udah kawan gajinya. Oh, tentu udah Udah dibicarain. banyak pernah pada ngomong soalnya mungkin. Bulan lah duit. $500. $50. 500. $500. $500. $500. Kalau uang sini berapa? Kalau uang Indonesia $500 berarti Iya. sekarang kali 2.000 aja dah ya. Heeh. 2 juta, udah sejuta. Juta. Juta sebulan. Sebulan. Sebulan sejuta. Wah, apa tuh orang? Hebat bener. Bisa ketiban rumah bodong. Cuma begini, Bu Bodong. Heeh. Saya pesan sama Bu Bodong, bila anak Bu Bodong berhasil, Heeh. ini enggak, jangan lupa dengan Pak Amir. Nah, Itu juga dia pesan begitu. Itu kita sebagaimana orang tua benar-benar harus mengingatin. Benar. Ya enggak? Heeh. Banyak buktinya sekarang. Iya. Ya enggak? Dari masih kecil dididik, dibina. dibina, ya enggak ditolong. Heeh. Tak begitu udah besar, udah bisa usaha, sudah hidup, sudah ada nama, lupa sama orang tua dan sama saudara. Banyak. Itu juga dia pesan begitu, nggak lupa. Jangan apa itu. Jangan sampai terjadi yang semacam itu. Benar-benar Pak RT. Itu peribahasa kata ya enggak, katanya orang bilang mah kacang lepasin. Ah, dia juga Iya. kasih tahu begitu, jangan lupakan pada Pak Amir sama Pak RT juga. Yang namanya saran orang itu perlu. Betul, ya betul. kan? Ah, Sebab biar bagaimanapun dunia banyak, kita sakit nggak bisa digotong sama dunia. Kagak. Yang gotong sanak profesi dan teman-teman yang kita gotong. Ya tempo-tempo banyak memang begitu, Li. Itu jangan sampai lah terjadi. Jangan apa. Ya enggak. Ya makanya itu ya biar dia masih muda juga anak saya pengalaman saya rasa cukup. Bagus, Nanti bagus. bagaimana bijaksanaan dia kalau sudah hasil pulangnya. Yang penting pertama terima kasih sama Pak Amir, Benar, sama benar. Pak RT, sama saya mah nggak usah waktu minjem duit pertama. Ah, memang kita aja kali. Iya kalau gitu ya. Iya, nanti. Ya, kita masing-masing kita berdoa dah. Saling doa ya. Mudah-mudahan semoga dia berhasil. Iya. Gitu. Hati-hati, Mbak. Cuma kalau kita pikir kesian juga. Bu Bodong. Ya, untung. Bisa berangkat aja udah syukur. Wah, udah bangga banget dia. Ya gue sih cuma bisa mengata doang, cuma menolongnya belum bisa. Mudah-mudahan yang namanya amal kan begini Pak RT. Nggak ada duit ucapan kalau itu benar sama aja kok, ya kan? Iya. Ngomong-ngomong, udah ada pesupannya? Duit, Nah, kesannya. duit yang buat ongkos itu, Heeh. yang kata lu minta 2 juta. Heeh. Rapi. Udah ada ya? Wah, gua nggak pernah bohong, lo. Terima kasih. Kasih, Bang, unjukin, Mak. Gua nggak pernah bohong, masa kita udah tua bohong, mali. Oh, iya. 2 juta kan? Oh iya. Heeh. Wah, itu benar. Yakin, ntar lagi aja deh. Nanti kita pergi sekarang, kita Hah? daftarin sana. Daftar tiketnya udah beli tiket sekalian kan? Pokoknya beli tiket itu duitnya. Saya Iya. anterin sekarang pergi. Tiket biar ketahuan tuh kelas-kelasnya gua kelas Makanya, berapa. Pokoknya dikasih pip. Pip. Iya. Apa sih pip? Pip. Pip apaan lo? Kelas 1. Nah, Oh, kelas 1. Kelas 1. Heeh. tapi yang gue ingat bukan satu, ah Wahid tuh. Wahid lo kenal nggak? Wahid, Heeh. kenal. Tadi tahu Wahid. Kenal. Wahid Ya, orang mana? Ini anak yang tinggi. Wahid itu nomor 1. Oh, nomor 1. Iya. Oh, Wahid anak tinggi. Nah, lu nanyanya kenal, tahu gitu Lu baru. nggak tahu. Nih, ngomong-ngomong tanggal berapa? Hari apa kita berangkatnya? Begini, yang ngurusin tuh nanti di sana. Hah? Itu tuannya, yang mau berangkatannya. Terus? Pokoknya siap-siap aja duitnya. Duit udah ada. Kita ngomong sana deh buat penyaluran. Terus sekarang nih, Emak gue di mana? Di Madinah apa di mana tuh katanya yang ada kotanya lagi? nanti kalau gua udah di sono, lu gua bel. Bel, Mak. Di bel, Iya. digetok gitu Gua di tali bel. geram. Tali geram. Wah, tali geram. Tel geram. Emang gua ngerti apa? Telegram, oh, yang gram-graman itu tuh. Pokoknya pakai 2 kilo aja lu mas, lo nggak pakai gram-graman. Nanti Mak kalau ke sono dapat duit nanti kita beli rumah ya Mak, jangan ngontrak aja begini ya Mak ya. Nah, kita beli tanah nih, Iya. kita bangun, kita jangan ngontrak. Iya. Ini juga gua beliin pakaian sono. Ah, Orang Turki pakaiannya kan katanya gede-gede, Iya. Lu kan gemuk nih. Iya, Gua beliin muat ya sono. Mak. Iya. Tuh Mak, coba. Pulang siap deh. Ayo, Ayo, yuk. sekarang. Ayo dong sekarang. Ayo, dong, yuk. Ayo. Mak, tutup pintu Mak. Kunci, kunci, Ayo, kunci. pintu. Ntar ada orang masuk. Ntar ada orang masuk lagi. Iya, pintu melongo. Ayo cepetan. Ayo, Ayo. jalan dong. Ayo, ayo dong, Mat. Ayo. Ini dia teman-temannya udah pada ngirimin, udah pada dikirimin dari Bagus. Ya. Dikiriminnya ada yang 5 juta, ada yang 2. Nah, Sini, sini. keberatan gue duit. Apa gimana sih, Bang? Kenapa? Ini abang lu. Kenapa? Ada apa? Duit, masa? Hati, Bang. Hah? Duit hati. Duit hati. Kenapa kan ini biaya udah beres? Nggak jadi, duitnya dirampok sama dia sebelumnya. Ditipu. Buset. Jadi nggak jadi berangkat karena ditipu? Kagak jadi. Ini baru, jelek bagus baju baru. Lu tolongin bagaimana cara baiknya pada tanda. Kurang bawa duit 5. Nih, lipat 5. Beli penting mampus lu. Jadi bener-bener tipu. Iya, Bang. Habis-habisan. Kagak jadi. Makanya jadi orang, Mbak, jangan ngaku dulu. Lihat deh, Nur, Nur. Orang udah tua nangis kamu bikin jelek aja. Aduh. Lu nggak berangkat, temen-temen lu berangkat, Neng. Enggak juga, Bang. Aku juga. Semuanya pada ketipu. Iya. Ah, ya balik. Direkturnya kemana tuh? Kabur. Kabur. Direkturnya apa? Kode, kode. Hei, Neng. Ini boleh pinjam. Pak RT mah bisa cuma berdoa doang lah. Belum tahu dia nih. Belum tahu dia nih. Belum tahu. Semoga adalah berhasil biar betah. Ngomong mulu kan kagak jadi. Apaan yang betah? Diklat anak mah tergantung daripada didikan. Bener juga, Pak RT. Bener. Yang udah bapak. Cariin, tadinya namanya mau ongkos apa dicariin. Kenapa mau berangkat tangisin. Berangkat kemana? Berangkatnya kemana? Kagak jadi. Kita doain aja anak mah. Doain apa sih? Itu lagi dinasehatin. Dengerin. Nasehatin, nasehatin masuk. Gua nggak jelas sama gua. Berapa tahun Neng di sana Neng? Nanti seumur hidup. Kagak jadi. Syukur. Lah kagak jadi syukur. Anaknya bodong namanya Nono. Ingat-ingat ya. Udah dapat amat ya. Apanya? Kirim ke biar Udah ada perempuan aja. Bodong anaknya. Pak. Oh, ibu. Ipar saya, Pak. Oh, anak gua. Nah, ini mau berangkat Ini Pak. kayaknya ditangisin kenapa? Kalau mau berangkat. Orang mau berangkat. Ya, udah lemes amat ya. Mau berangkat kemana katanya? Ke Arab Saudi tadinya mah. Ya sekarang mah jadi ke Jagal Babi kali.